Ripengrang, da·alni video-de ian dokanchi re·arangniko skina amenga. Na·simang da·albatai angni video-ko niangna namnikode na·simang niangbo, aro na·simang angni channel-o saobarang gital ong·ode, na·simang angni channel-ko subscribe ka·e ra·bo. Indaken mikkangchiba video-rangko, translate video-rangko niangna ong·ode, ian Garo to Boro translate video-ko aro mitam indaken tarigimin donga, aro vlog video-ba donga, na·simang nina ong·ode, nina man·gen. Da·o ian an·chingni number 1-o donga. Anga dokanchi re·na. Garocha, anga dokanchi re·na. Da·o iako Borocha translate maidake ka·gen? Ang dokanao tangno. Ang dokanao tangno. Ang dokanao tangno. Da·o an·ching number 2-ko niangna. Na·a maiming re·anggen? Na·a maiming re·anggen? Ian Garocha. Na·a maiming re·anggen? Da·o Borocha uko maidake translate ka·gen? Ning majing tanggen? Ning majing tanggen? Borocha, ning majing tanggen? Da·o number 3, na·a dokanchi maiko ra·na amenga? Na·a dokanchi maiko ra·na amenga? Ian Garocha. Na·a dokanchi maiko ra·na amenga? Da·o iako Borocha maidake translate ka·gen? Ning dokanao mako laino nagirding? Ning dokanao mako laino nagirding? Borocha. Ning dokanao mako laino nagirding? Da·o ian number 4. Anga cycle-ming re·anggen. Anga cycle-ming re·anggen. Da·o iako Borochi maidake translate ka·gen? Ang cycle-jing tanggen. Ang cycle-jing tanggen. Borocha, ang cycle-jing tanggen. Da·o ian number 5. Baita chel·a ianoni? Baita chel·a ianoni? Ian Garocha. Baita chel·a ianoni? Da·o iako Borocha maidake translate ka·gen? Besebang gijaan beniprai? Besebang gijaan beniprai? Borocha, besebang gijaan beniprai? Da·o number 6, anga dokan sokbajok. Anga dokan sokbajok. Garocha, anga dokan sokbajok. Da·o iako Borocha maidake translate ka·gen? Ang dokan sopaibai. Ang dokan sopaibai. Ian Borocha, ang dokan sopaibai. Da·o ian number 7. Dokano mande dongama dongja? Dokano mande dongama dongja? Da·o iako Borocha maidake translate ka·gen? Dokanao mansi dongna ge·a? Dokanao mansi dongna ge·a? Borochade, dokanao mansi dongna ge·a ine agana. Da·o ian number 8. Ia biskuit baita dake? Ia biskuit baita dake? Garocha indake aganamo. Ia biskuit baita dake ine. Uko da·o Borocha maidake translate ka·gen? Be biskuita besebang kalai? Be biskuita besebang kalai? Be biskuita besebang kalai? Da·o ian number 9. Aro dingtang biskuit dongama dongja? Aro dingtang biskuit dongama dongja ine aganamo Garocha iakon. Aro dingtang biskuit dongama dongja ine. Da·o iako Borocha maidake translate ka·gen? Aro alada biskuit dongna ge·a? Aro alada biskuit dongna ge·a? Aro alada biskuit dongna ge·a? Ine. Da·o ian number 10. Ia dokanni malik sawa? Ia dokanni malik sawa? Da·o Borocha. Be dokanni mahajona sir? Be dokanni mahajona sir? Be dokanni mahajona sir? Da·o number 11. Ia dokanni malik angan. Ia dokanni malik angan. Da·o iako Borocha maidake agangen? Be dokanni mahajona angno. Be dokanni mahajona angno. Be dokanni mahajona angno. Da·o ian number 12. Na·a mai bajio dokan kulienga? Na·a mai bajio dokan kulienga? Na·a mai bajio dokan kulienga? Da·o borocha. Ning ma somao dokanko kulio? Ning ma somao dokanko kulio? Ning ma somao dokanko kulio?